Jo, pini ke Rilitson ningkan kethom ra pangbeng kepleng. Ningkan kethom ra chiklo jon throk kepleng arni lo. Rilitson amahang kethe ke 2021 July 18. Lasi pini an abang ke pini 2025 18 January an lo. Ma pini abang ke ningkan kethom ra chiklo jon throk kepleng arni lo dei yo. Lasi non cake angthan po yo. Jo. Ke nang lang non dei. Lake cake angthan-i aphan chaku ot lo yo. Paklang ha, chaku paklang ha. Paklang ha. Lapu li, lapu li, lapu si ot ni. Lapu hu, lapu ot hu. Oh. Oh, yo, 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 yo. Oh, oh, oh. Wow, kelang me. Jo lang tha. Cake kelang me yo. Ting, ting. Jo, jo, jo. Apai ta bang yang lo, ke labong lo thirkuru. Ke lo thirkuru aphan paklang ha. Hai, pena. Ahirjume. Ahirjume jo, jo, jo. Hirjume, hirjume, hirjume. Arong kong, arong pi kong. Arong pi tha. Ting, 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 tong, tong, tong.